Aku Cindo, orang Cindo. Kamu Cindo? Cindo. Dari mana Cindonya? Ya dari mana? Orang Sipit. Nggak ada sipitnya, Wak. HP-mu kali yang Cina. Ya bisa juga kan. Ya nggak semua Cina kan sipit putih gitu kan, nggak semua ya. Bisa jadi itu beneran Cindo atau paling nggak dompetnya lah. Dompetnya kayak Cindo.